mbadum ali hekatude Gambia no mi yalon ko soko dol mi yalon ko wol namanta rabarabala wala naman finti sama dépense te soni ala muna ni fitno wulita lungo minna yalon amari wo kay abanta ko was ate finti no la kata ka do ko nyini abina da sumo dila la musolla abina dépense natla pour ka muso eta marcela so bebe stop la so amari wo lungo la ate la bata start wo lungo la alaman tankala fitno kana me fo man ala mani boto we bang wol say wol tabiro te kala wala sokuna alte wol la kol mira la bang bara tol mimbe o manyala kamol fintindi al finti al balang al banaya yake al balangina al be wandi dingol fintindila wandi bari musol fintindila wandi musol fintindila burada solu be ibe fintila ite man finti idingo man finti ila muso man finti well you feel that they are safe or ite fango you are in Europe so you are safe bare man sata la mote kanala nak ala joro mote kanala nite ko ite la dingo they are safe ha you are fooling yourself mbadi ngolu ngo dukare mbal danila nyin ala jibe de mune garawta ka tambi nyin kolti ashabul ukhdud min yalla ko yedimba malale ilota ka jibe kanyim limani amol natina muslimol ke nati ke kajafi ke nen ka fu sayin ha yemune no ibe mune fala isontan tolbe minna o e manson tolbe minna ni ko albe minna te manson alante sonta mansata la ya yemuta nang ye wafu ke wafati ke jolonje ye wurije ye firifirije ye jani fo ye jaje kos amari bala ngo amari sina la banka ke chemboti ala kulol besi ke chemboti itamira la fanyi muhana bani ngoleti ibelorin ke jibe mansatala yo fo anu ako ate fango mansatala abesedi arinne so nimbi intolla ngamuro kumola de bi nintol mba fala mari muna na sonta wala woto Gambia atol mimbe mol puskanne al fintino mala wala fango ye fintina albe kalabante yakela modol momo mantorala je ntolte hako tul alibulo ngo banko be karafarine mansatalla banko be karafarine mansatalla de ngo ntilinta ka banko Gambia banko be karafari mansatalla mimu kairoti alama ala yake woto ninga mbina mingomi minjela alama alay barako ke banko molbe ke kelenti momo lafta fitno wulindila alama wo fitno ni ala ya dibeng ni amari ko abela fila force la alama ala ya sen akungo kan banko be karafarina ko kilin saaje ko mbemu hadama dingolati nganyo joj ko we are all hadama dingolom ni nganyo joj wala doro mistake ko tekela mo manke tolbulu malaikoti hani jino fango man i manke jinoti andum ite hadama dingo fang ite fisiata jino la jino mimbe fisiala iteti wala jina muslimo ite manke muslimoti jino mi kak bara kendoke ite mantara ka bara kendoke wo jino wala fisiata ite bare ite mu muslimo lati ibe bara kendoke kanne ha ite fisiata jinoti so modoli ya mira le jino mu fennati jino manke tosti ali afahamle woton tolbe mu hadama dingo lati ko killing nga nyaton kolu nga songi la ko ala le positiono dila ni ala e positiono dila so ite mu nyaton koleti imu alfaleti wo kamala molbe bunyala wo alfale yalela wo positiono ala min dila wo fana is part of la alala la kero bare na botaje amari wo fana inyanta je lale ko harama dingolo mira kilin le bala wala hakil kilin le bala ko hakil kilingo min be tela woto wo amari nyin wo alfanyi folo ya da bolomba fo ya jemelom ya jemem boto ngati tabundi because ate is a former head of state GDC lombang parce que wolle be banko nyini kanne Adama Barrow lombang PDOIS Halifa Sallah wo jamme konto nyin ani fal wol be Ali Jeko hadama dingol lom Ali Jeko hadama dingol lom ntol APRC la leader mimu di right honorable Papa Jatta Gambia kono bi be ngeje ko wol be mu hadama dingol lati ha ye kuma min fana ntol fana ngawo kumo ta nga tame nga balance nga jibe na kumo nyi benta falillahi alhamdu na kumo nyi man bendorong ngaje ko honorable mba wala head of ni president wala fo your excellency nyi ndula de ntol fana ngamira de nga jibe de je nin ko mba tala wo nyama ti nyaro sinake
hakil kilim manke hakilo bare ni te ko ibelo la ha kari ko tendoro ha foy ma moy kare mi fo kare nying male ko le ka jiya kamba gambienol fog nga la alala nga dodo la positiono diala nga je ko mbemu jon dinnati manke fenti ana be mo mantara kering kilariam mantara kering parce que ni wolbe kering ne tenu sa fo kari o kay male ko kana ate kan. So let us be careful. Nkana rosa kan, nkana soki, nkana kubo sabande akan. Nyini karo dorombe wole kela. Kilariamo wole ka opposition so. But ntol bi, ntol ni kuoko nata. Nga nyo correction, nga nyini karo ke nyoe, nga advice sik nyoe, nga advice ta nyoe, yamaro ta nyoe. Ha, alfa kari ko nga nyinke ha. Bara ato ay nyimifo, bara ntela mero ha, ninko mbe wakela. Ma mero wobe benale de. Mie chance to inya ma wo mari ka diamu. Ya mari nyin diamu ni fo president olomba. Wala wo group wo parti nyin ala leader bang. Aliya advice. B minu ba fo kanne ko. The result sol nyin ya reject le wo mu faniality. Woto ite party leader. Wo party leader mimbe any party leader mi ala ko ila molbe wo fo kanne. Ta ila executive ol ye advice ko hey al kam min fo wonten to nyate ala bula. Ala le ya keri ndi ten komi ngami moy isa fala audio criminal gangster sa enta fala criminal gangster parce que ngamoy amuruta asonta ko parce que kontero kita dula momo ila police station ila molle beje ni te pareta ka bala ila fta fitno la ko madama itela modol fo wolbe sondinde so ite mimbe leader ngamira ye molle soto mimbe ite wrong advice dila ke fana nene ke dundi filo nyin kono ke dundi wo filo nyin kono mbadi ngol. So ite party leader nying ite nyanta ila mol yamar la inyanta advice soto la mol bulu tendi wandi dingol bina torala ite la ko kama ando ite be siring ila sokono ila musol be sokono i dingol be sokono ima hani mo kile mam finti fo mol min kana like ngami mo itata loya dabo la korda kono ha jidi si kereb so wol be min nata wolle nata katara ite la korda kono ite la lila dimba wol be sokono ite de loya dabo ila sokono ite mo alfaleti wol mol bina ka wato mina ni iseto ni ye montora soto ite la dingol te wol soto la woto ite nyanta wo mol consider la bake inyanta advice dila ite la executive wol ko albe minna ala bula nyin ko tata nyami tonyalo amandi antol bele bo jawo kay no way to way international fenke man community man ni election reject ici ima reject ni mu fake story lete ala bula ite party leader inyanta wala kala GDC Mama Kandeh natara you are part of those things ifana inyanta wole kela isa fal ngo ta moyla ate declare ko results ni asontale Halifa Sallah wo mu number 1 lati walatina Halifa Sallah be kamfari ala ko la bare sa na kamfa jitale de parce que government Gambia natara ni politicien ol alinyanta party mi reward la ka award Halifa Sallah nyanta wole kela de since doy Sidia Jata Jawara la taimola ya jeme nata fo bi Adama Barrow. No, I'm saying my eyes on PDOIS. Allah ko say mbaji be kan kende kede. A sensitive, a very clean political party. Gambia. Mi alonko is a all party. It's PDOIS. I respect the man, definitely. No tonyalom, parce que yalom, me mo harama dingoleti. Mistake ko kakele. But the guy, Halifa Sallah, congratulations for that action. Saying bigan nga start le kaje ko ite tonya. Yes, Gambia la nyatota, Gambia la fansoto, Gambia la tenkumo. I think you are part of mol minbela fringala. Thank you very much. Ngo nal sonta album wandi dungol pusla yeta ye dung mantoro la mansata la nyabal kanne. Ate koronto kanal ko alimatu ngana jandi mina audio nyin kumfala ni ashabu ukhdud min yalon ko mansata la ko ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim ako kutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud izhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina suhud wallahi wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku as-samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in shahid.
ala moyde mansata la fogo kabir ayji sataro beke faka pare ako ate mu mansata la mi yalo ko kol mu me bele la ate be sediari ngala Allahu akbar ate be lori ate be sediari nyimbe mahnya jaw min kela kala bante amin kela jongo e anyon jongo nati nan abalo ma fa ka nati ka fay wo dimba mi yalo ko afango be lori ka jamfala because of kandi akama ama fil ko mbina nyimi jolondi laje wo ba fil la nyade hani ma o jede ka nyim nati musolu na dingolu cewolu na dokolu dindingo family ka benati ke jolonje ke jolonje be wurije jani foye ke cemboti ako atimu mansata mi yalo ko ala kulli shay'in sahih walatina ko kutila ay dangaroke halako yankangato abe jumale ako ashabul ukhdud dinka tiol dinka dunkel wala dinka tiol mi dinko sing kafirolo wo jamanola wo dinko nya ako munebe akono ako nar dimbalom de mi yalon ko zatil waqur yemi mala dimba mimbe balandinde mimbe malaring abe malaring Allahu akbar ibalo manfa izhum ako wo dimba nyinde izhum tumomin andum ya mala wato min izhum alaiha itul kafiro minu ya mala itelu ibakan ko odun ibe lorin ka jibe wod kara dandangola wodin ko nyin ibe lorin ka jibe dorom ibalo manfa fan ha ibalo manfa inka mita ni ko hanamadingo la tajirinta ya jusuja kalabanteya le bala fa balia bi Gambia minu ka foko nga alfinting ali balang nga wafati nga bondi nga nyinke wo mu fitna wolindi lalete ala bula majority carry the vote based on ala la decision fok nga masata la qadriya nying ala kitiyo nying langino nying fok nga tang wala nga jibe imma khairiya aw sharriya parce que khairiya be damin langino ni natara ayete febole iwo langino de itela karola de khairolom de ning sharriya fana ni wo fenko ni langino ni amete febo ite kajel wo mu korolete ko bi election o ketanyami mini Adama Barrow support MPP woli ajele wo mu khaira ba itolka minu be UDP ani GDC ani PDOIS ani Isa Fall Party ani Jammeh Party wol ba jelal wo mu itolla kawrolete so khairiya ni sharia qadariya nying khairo kono ani fitno kono toro kono abebe mansata lalebu khairiya nying ite yaje wonya bi moye mofa moye badi ngofa ya muta kiti dula ya fa okay ayete badi ngo min fa sharia lomde o qadaro nying aketa sharia fitno kadarolom de jarabi kadarolom de bare tumo min fana ya kitindi sariyongo kono ya sambo luwa bungo kono ya kitindi ko ay mo faale tawnte yakama afana iba falale tumo min ya ate muta fana kata ka fa sai ite minta mo mo hadamani ngo ay min fa sai ite ka kontan le sai ite ka jele ha kito natale so ha khairolom wala ha bayna andingo fa fana ya fanya betata bare sai ate la badingolo wol fana ba jalale ko sa yitul fana ye sharia fana le soto ko he na kari ay kari dingo ay kari mol kari la mol fale iman so na bala la fang e fele yafa sa yitul fana imaje akete bulu sain koro ube mu man satala la langi noleti fo ale son wala fo nga wolong woto bi Adama Barrow tambita nyame ala la kiti olom momon tusnoje woto na ko be o nyama al kakara ka song man satala la kiti ola nga sababol kele wos wala munti kata election de na balotolla kata ite lafta mina yi katombondiro ke kela bere keso nyi fayje woto ni nata yo bere keso be keson ka tombon ka be dajale ka be kafundi inata je ko Adama Barrow tale siata woto son ko woto alale kero kele parce que ala ngamin fo ay min fengo fe min kerindi aka muhadama ngo le kerindi ala woko enake based on atela langino wala na mansata la mol ka foko albeson na asbabol botaje ale son kadaria mansata la langino so ite kata ka mol kumandi ko alfinti ale kalabante yake wala na alajibe de mansata la ko izhum alaiha itolu ibe loring izhum alaiha ko itolde wo dinko nyinkan mi yalo ko ya mala ni dimbala ibe loring ka jibe karatante ngola ibe sirinde ibe loring ka jibe roke ka mol nati doron ka kabilo nati
minu sonta mo kendol ke nati ke fayje ke neng ke mantora kaja fir kumol doron jalari kumol doron ke fay kaje ko wol man tara to nyaka wallahi wanak mansata la ko alaji bil ako the reason mi atina ibenyi mantoro be la nyin molla alaji be de munatina ako wahum ala ma yafaluna bil mu'minin suhudun wol be loring ikanyin kol be minke mu'minoliye ibenyi manya jaw kalbante ya batariya nyi ibe minke kan mu'minoliye mu'minu be sondi mansata lala ako ibe o baro be minke la ibe be loring ka jibe de ibe be sedi yaren ka jibe ando ako sedi atafana suhudun no ibenyi mantoro be minke la mo kendol muslime kendol mo kendol mu'minol suhudun anu wo fana ako wama nakamu minhum ila nyi mantoro ibe min lola nyi la ke fitnandi ke mantora ke fa ke jani ibe o manya be min ke kam munatna ibe o kela nyi mu'minoliye illa amantara fen na manke ayu'minu billahi al-aziz al-hamid amantara fen kamade ibake kan nyi batara kalabante abe ke muta ke jani kensenke imam tosle ke la de na manke ko itolu be laring mansata lala wotoron ne atena amanke ku koten amanke ko ikanale kanyunu bali domorola wala ikadung ila kordal ke ila mollipa mba wala kalo ka ke la na flol tinya hanide wala kalo ke nengde hanide bare wol ko ntol sonta mansata la ko nyin dunia mansole be keri mi dunia da atel ntol be sondi wala wotoronde wole demi doron so iko ikana ke ibe fakane ye fale fay patata sa yo fongo ijututa la sa ye dimbale mala ke jolondi ye doron iko ni o keta sa ibe murti lale ibe silala le ye muru wol man sonde wol continue ta wonyama fokki sa dobe je ko musundingu dobe je anata na dingo aparata ka jolonje anata bala fa adingo yi alafta murula koma adingo kay ko na hey continue kayro le be nyato denano mimbe komo ayemin bambu subhanallah kisa doli yonati sai tumo mi masata lako ime bali kukula defo just ibdolbe lari mansomi alonko sembe mansolom de aziz sembe mansomi alonko ala mansaya nim bunyale be ta kanyola hamidun andu mansomi alonko tentu mansolom de parce que nemo kayro kul be ba telema bar woma sobe sirin tuk ka jibero ke ibenyi molu mantora nyamin abe lorinte ke jibe woto alsalo mansatala manke hadamadi ngotide hadamadi miro mansatala la atimu ja mansoleti jalla wa ala wa izat kamal mulkihi ala kul timata allahu akbar laysa lahu zat ka amsalina amman balo soto kontol la de itamanku ntolta manku tula kontol be nyamin never allazi ako atemanso mi yalanko lahu mulku samawati wal ard mansaya mararo atele be mararing sanfata worolol mume belela ani bang fata worolol mume belela atele be mararing ala atele tamu abelela ani wa hata tahta sara atele be marari wo belela bara ako nyim malu la nyim baro be mila ako wa huwa ala wallahu ala kulli shay'in shahid ako atebe sediaring kol mume belela de ibenyi manya kalabante abe mina be sedi ari net pare obe amang fonyo yamari amam malaikul kina yena yenyin muta ke kurung ke kuden ke tol fango fay wo dimba kono hani asita tek kajibe molu min be sonding atela kola i dunta mantorola bare ay woke mun kamala pour abe nyunu nemala arjanala ke dundi nemola isaje ay nyunu fana muta ke samba ke jani ke halaki ke yankangati ayake wo kol kamba woto ite mimbe mol fintindi la Gambia kono ko al finti al balal na yake al fitnoke al balang andu tela dimba imanso han mo kile finti ite fango ikun kilingo fa imanso na finti la ifana de ila lungo binala le mansata la buka koronto de ali mol tenkundi banko manka kalti banko mu Gambianol bele tam momo be sawatiri Gambia you are a Gambian natare i solata Kairola ibe Cairo contribute kanne Gambia kono you are a Gambia madi ngol nomuru nan kotoke mbina ko audio nyim fala jang innal ladina mansatala ko molmi yalla ko fatanul mu'minina ibe mu'minul fitnandi kanne ke faake kele
wal mu'minat ani mu'mina musol fana ke fitnandi ke fa ke jani ke dundi wo dimba kono ako summa lam yatubu wo kola imanna son ka muruka tubi falahum azabu jahannama wal molbe dunna abali abe wo moliye jahannama mi yalanko e be dunna wo jahannama kono ala be janindi laje walahum andu wol mol abe woluye ibe min sotola azabul harik ibe jano fangole sotola ibe janila yalo ifere kanyunu jani dimba kono amasata la ko awajibu yata ibe dunna jahannama wo yanka kato foka pare ibe dunna jano fangole la fana ibe janila fango ke jandi ke jani kende ke tol fana subhanallah mbadingol na ko be o nyama est-ce que nte kala mu ala nyasilan nalti bang ngake ala nyasilan nati wotombe dandalaro min dila ngake aful ngabala fa mbadingol la ngabala fa nadi musol la min yal ko wol mandula soto ibitala dami na manke ibe Gambia kono na sasa tol min be loptanol kono ngabala fela na finkintelu mi yalon ko they are our brothers and our sisters, they are blind people dukara albala fela ni fitno malata Gambia wol betala minto mi yalon ko wol ka finti sala danola nata taw serekunda jame ngoto ibatarla ibe siarinje mol ka domondingol min dila itol fana e ka dépense o ke ala yesey yeta biroke nim banko keso malata Gambia so wol betala minto jumale be balondila ibajela modol ila korda kono ibe fala wol kono amanke kesole be fala woto ali consideration ke ali consider molu min yalon ko Gambia no lom andu lanjurto lom ni wobota jen tol mi yalon ko fana fondinkel sama alfalti sama alkana son kanna fondinkel take kasara ali nyintries ali ajele ye modol nyungol kolonje fondinkel lom ye modol nyal batandi modol tia gazo ayatina ifele ye problem juso problem o ye wala soto sayin gazo nying say wol ikata fondinke be ala ko woni lanjuro lebe nyola sayin ilanjurta sayin abebe kerine ngamira mbadingol nyanta bala fa soto la nyoye nyanta silanda nga bala fa lanjurtol ye nga bala fa dindungol ye dukare Gambia baluo amansi pour ka foko ite 1 month dépense o be bulu yi korda kono min yo soto ni ba konte lay ba banna takalele beje doron suturo doron woto albanko tenkundi mbedani rola nkontanta alhamdulillah ngo mola jero ni la fo wolef walita doron bare Gambia kanode ngamiro be nya anyanta kala kilenti wolem Cairo e sabati mbe nyanta wole jela laftale Cairo ay sabati mbe nyanta wole jela woto mbe na kumodo la jam alama alen sutra alama alen so nyato tala alama alenke moti mi yalonko mbe Cairo tala ngake moti mi yalonko mbebe sonna tonyala ngake moti mi yalonko mbebe sonna kake kilenti ngake moti mi yalonko mbebe sonna Gambia nyato ta soto sai abe nyamin mbe sonko ala ya kiti tennen ko kele nak nte ala hambe daniro kala mol bele nying forum jama mbe fere kala ngam fan talandi ngam fan bondi forum jama kono parce que kol siata mbe daniro kala mbe commencer la ka finti forum jama kono mun kamala sa politiko ndenga jele abantale de mimbe ka dun ka nyoya mari na ku sotota minne sarta mosi diamu bot sayin ngamira al bele nyanta kafula ka development o jibe kambe ngoyeke nga reconciliation olke mbeke kilin kaje ko ala ya kiti tenne abantale so mi mete support ikanaje ijawoti mete support fana aje ko alhamdulillah miro le walita doron woto sayin nga sada nyoya ya doron ko e bang UDP kanaje APRC mu ala enementi APRC kana kije ko UDP mu enemelete mbe mu kilingolete abanta UDP kanaje ko MPP mu enemelete GDC mu enemelete GDC kanaje ko MPP mu enemelete ngaje ko lafi kolom doron ni nomar kolom doron pot ngaje ko abe bang mbe tara Cairo kono masakunda fele Adama Baro AIC ya tele tambindi ko bankolu
li result solo min fujeta ko atele tale siata oto ala ya kiti wo nyama oto mbadi ngolu alhamdulillah rabbil alamin dukare al nga fere ke mbeke kilenti aliha inshallah benna katalo la jang ko do fele abe dun kam bakele alama alen sutra alama alen so nyato talla alama alen so kambengola alama alen samba mbela fla kairo mina woyeke fitno alama mokana sambano Gambia alama alay jibonke ko akamin foderon ko lama ko dunar lil harbi atfala ning momo lafta wala lafta fitno wulindila masatala ka diben alama masatala ay manta ben wala fitno momo lafta kurkulla alama alaya mari malundi alama alaya mari murundi koma alama alaya mari nyin juso nyin suso nyin ka falindi ay daji ka kendo soto ay mirar kendo soto aliha mbe dannale jang mba falale ko mbe fere kelale malo nyatu domanding mbe bola forumol jama kono bigos ko siatale ha alal baraka